Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang mulum kata, lockdown tara majaw pat hkum da ai Mai Ja Yang gik hte mare kata na gat sai ni yawng hpe, August 30 ya shani kaw nna bai hpaw ahkang jaw sai lam, Mai Ja Yang mulum up hkang rung kaw na chye lu ai. Lockdown hpyen ya ai lam n nga ai rai tim, tinang a mulum kata mung shawa ni hkam ja lam hkyam sa wa sai re majaw, lusha alaw ahtam lu na matu hte, supaga lam hta gau ngwi bai sharawt la lu na matu, Sinpraw ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti hte bawng ban nna galaw ai re lam, Mai Ja Yang mulum up hkang rung amu madu salang kaba tsun ai kaw na chye lu ai. Mulum kata na gat seng hpan hkum hpe shana hkying 9 PM aten du hkra hpaw na matu ahkang jaw ai rai nna, seng dung ai lam, hpawng chyawm ai lam ni n galaw na matu, tara jahkrat da ai re hte, tara hkan sa ai lam nga n nga jip joi ai lam ni hpe mung galaw na re nga nna mung matut tsun ai. Gat sai ni yawng masat da ai aten du ai hte sep kawp pat ra na rai nna, matsun da ai tara tawt lai ai sai ni hpe ahkyak la ai lam ni mung galaw na re lam chye lu ai.